Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 21 tarík Februari 2021. Azadi TV r fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Bormát siyasi hálot thík nái de híyanolla saisiti ham goríbou hoór World Bank e. Arkanor dháke dóijja ókkolót bum fáyar gorár prekthís goríbou bóli elan goijjé zalem militariye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárár YouTube ceneloré sabskraib goró. Ar hañsattú asé de bel aikon gán sibi do. Añára socel midiyar peijoré yó folo gorí faribá. Hóboror tofsil. Bormát pawar ehón militarir hátot ai de World Bank e Bormár fúañti sámmottú ham goillé húciyari sáte goríbou bóli hoiyé de híyan zana giyé. Lekin agoloti projekt ziín World Bank e gorér hín salu rakíbou bóli World Bank President David Malpass e gelde bicibáre hoiyé de híyan hóbor faa giyé. Malpass e ripothar ókkolóre boyan diyé de héçe híbar hotá mozin World Bank ottú honó noiya projekt Bormát goríbolla nái, ar sámmottú ziín karwai goríbou hín saisiti goríbou bóli hoiyé. Duniyar bank ibáye yar age Bormát Rohingya ókkolóre jenosaid goijjé de híyanolla karwai ókkol homai dil de asé. Gelde Februarir 1 tarík Bormár zalem militariye lidar Aung San Suu Kyi re gireftar gorí decót pawar hári loiyé de híyanolla dec bidecór fúañti fúañti World Bank e yó tonkid goijjíl de asé. Gelde bicibáre US or dhíla Kanada de UK ye Bormár militari cif or uore pabondi ókkol jari goijjé, ar arek dhákottú Japan, India de Australia ye Bormát abar demokresi kaim goríbolla aros goijjé. Gelde bosór Bormát két hola goré de maincóre modot dibolla de COVID-19 or mukabela gorít fare fán World Bank e dholar 350 miliyon thiañr udár dil de asé. Thiañ hínor bútottu dholar 50 miliyon thiañ gelde Epril 2020 dil, ziín loi hospital ókkolóre COVID-19 olla toiyar goijjíl, ar World Bank or Global Pandemic Emergency Financing Facility ttu Bormaye dholar 8 miliyon thiañ fail de asé. Hín baade gelde Mei macór ahírittú Bormát zoruri sehati sarvis ókkol fafán World Bank e dholar 100 miliyon thiañ udár dil, ar aró 200 miliyon thiañ két hola goré de maincór torkilla World Bank e Bormáre dil de asé. Bormár zalem militari commander in chief Min Aung Hlaing e decót pawar hári loi 3 háfta furai ehón nizor pawar daháibolla Arkan state or dhákor dhiya ókkolóttu laif bum adde hátiyar ókkol fáyar goríbou bóli hoiyé de híyan hóbor faa zar. Añára bekkúnun but, motor but adde cip ókkolóre dhiya ókkolót 10 mailor bútore nogolibálla hoóir, zeçé añára bum ókkol fáyar gorár prekthís goijjúm bóli zalem militarir fosim commander e gelde mongolbar statement ekkánot hoiyé. Prekthís iín militari gáñthittu lóti cúru gorí Maiyó, Manung, Kuntaya adde Nantar dhákor dhiya ókkolót solaibóu bóli hoiyé. Militariye dóijjar hodún zaga ókkolót bum fáyar goríbou, ar aññí hoi fari hítara Maiyó sóror híkka yó bum fáyar goríbou bóli Rasidong townor zimmadar Aung Mya Htay ye boyan diyé. Arkanot gelde 2 bosór fán Mog bagi Arkan Armi adde zalem militarir bútore larái soli gelde Novembor macót bon óiye de asé. Maher ókkolór andacor mazé Bormá militariye decót pawar hári loi diyan di fare fán agoloti Arkan Armi loi cántir karwai ókkol goijjé bóli hoór. Arkanot larái zoriya dorbodor óiye de manúic ókkol wafes hítarar gór ókkolót zai fare fán landmine ókkol tuwa cúru goríbou bóli gelde Februarir 15 tarík militariye hoóil de asé. Dóijjar dhákor fara Poktapiyo zimmadar Mong Tamiyar hotá mozin militarir bum fáyar gorár prekthísor babote híbaye farailla ókkolóre húciyar goijjé bóli hoiyé. Aññí hoi nofari militariye hoçé bum fáyar goríbou, zeçé añáráre militariye Nantar dhiyar dháke mas saitó yá torhari tulibólla zaite maná goijjé bóli fara zimmadar Mong Tamiyaye hoiyé. Rasidongor Angumo, Koneda adde Poktapiyo farar dháke Bay of Bengalor Nantar dhiya híba asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibálla añárár Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore yó folo gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.